A dingin ah i Mission Sunday i cih mah bangin ah ka hih theih tawpin ah, leitungah tu laitaka banga a lawhcing mahmah media nasepna le mission, media mual le mission nasepna cih dan khatin ah thulu pia in ah hong kithawi veng in ah maw. ဒီနေ့ဟာ ကျွန်တော်တို့ သာသနာပြုတဲ့နေ့၊ သာသနာပြုတဲ့ ဒီလုပ်ငန်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ နေ့ထူးနေ့မြတ်အနေနဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဒီအသင်းတော်က သတ်မှတ်ထားတဲ့နေ့ဖြစ်တယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ပါဝင်သမျှအားလုံးဟာ အမှောင်နယ်မြေအတွက်၊ ခရစ်တော်ကို မသိမကြားရသေးသောသူများအတွက် အဓိကထားတဲ့နေ့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ဟေရှာယအနာဂတကျမ်း အခန်းကြီး 53၊ ဟေရှာယအနာဂတကျမ်း အခန်းကြီး 52 အငယ် 7 မှာဖြစ်တယ်။ အငယ် 7၊ ငြိမ်သက်ခြင်းနှင့် ဝမ်းမြောက်စရာသတင်းကို ကြားပြောသောသူ၊ ကယ်တင်ခြင်းကောင်းကျိုးချမ်းသာ၏ ဝမ်းမြောက်စရာသတင်းကို ကြားပြောသောသူ၊ သင်၏ဘုရားသခင် စိုးစံတော်မူ၏ဟု ဇိအုန်မြို့အား ပြောသောသူ၏ ခြေသို့သည် တောင်ပေါ်မှာ အလွန်တင့်တယ်လှစွာတကား။ Ei Zolai panin ah zong sim suak pah leng. Isaiah lian 52 neu 7. Thuhoih hong puak, kilemna thu a genzak, thuhoih thupha hong puak, hotkhiatna thu a genzak, Zion tungah na Pasian in uk hi ci-in mualte kantanin thu hong gente khe bangzahin hoih ahi hiam? I tan ciat ah nin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Dena kong gen mah bangin ah kizom ahih manin ah, tu laitaka leitung hong uk, leitung hong zo niknek media nasepna le sangmang nasepna, tuate nih gen nuam pak i ngei guai. I zak ngeingei mah bangin ah, Lai Siangtho sungah mual sagih kici khat om in maw taw, Seven Mountains, တောင်ခုနစ်လုံး. Tuate lakah hih media kici kithuzakna pen mualpi khat ahi ve, mual khat. Tua sungah media mual i cihna sungah TV, tua le network tuamtuam, website te, သတင်းစာ newspaper te, radio pan magazine, ci-a midang mundang pana i thuzak theihna lampi khempeuh pen media a tomin ah media kici in ah. Tua pen Pasian in tua tungah uka thupha hong piak leh mi khempeuh tungah thupha a tung hi pah. Dawimangpa in ah tua khempeuh tungah thu nei a, tua aman a zat leh mi khempeuh tungah siatna a om hi pah ziau. Tua ahih manin ah hih mual tawh kisai lungngai khawm masa leng ci-in ah, hong zawn nuam ka hih manin ah. Hih mual a dingin ah, hih mual a dingin ah, Lai Siangtho khat hong sim beh lai ning ei. Thuhilhkikna a lian 7, a neu 1 panin ah 3na ciang dong simsuak mai ni in ah. Deuteronomy a lian 7. Topa na Pasian un luah dinga na tumna uh leitangah hong paipih in, note mai-ah Hit mite, Girgash mite, Amon mite, Kanaan mite, Periz mite, Hiv mite le Jebus mite. 7. No sangin lianzaw in a thahatzaw minamte note mai panin siangkhiasakin, Topa na Pasian un note tungah amaute hong pia in, note in amau na zawh uh ciangin, note in amaute na susia mang ding uh hi. Amaute tawh thuciamna na bawl kei ding uh a, amaute tungah hehpihna na lak kei ding uh hi. Amaute tawh kiteng loin na tanute uh amau tapate pia loin, na tanute uh a tanute uh na tapate uh adingun na la kei ding uh hi. Tua ciang sim ni. Israel mite Egypt gam pana hong lal, Pasian hong makaihkhiat, Kanaan gam hong tun ding takteh Pasian in ah gamgi pana thupiak ahi ve ci ni. Tu-in ah na pai nading uh Kanaan gamah bawngnawi le khuaizu luang mah, van panin guah zong zu, tuate zong ngah nuteh. Egypt ah Nile gun khat bek a kua na om bang uh hi lo in ah, van panin a munmun a kuamkuam ah a zu guahte in ah note tui hong pia ding a, na nuntakna nuam ding. A kiciangtan zong om lo, cilbawl zong om lo, nuam taka na nuntakna ding gam tu-in ah no hong pia hi ta ing. Na khawh loh, na tuh loh pi in ah at nuteh, na cin loh lenggah at nuteh, ne nuteh. Na lam loh inn nuam, inn lianpipi luah ziauziau ding hi uh teh. Halleluiah. Jesu sungah i thupha dingte zong a etsakna hi pen cin. Ahi hang tua teng khempeuh na ngah theih nadingun ah minam sagih om in cin, tuate pen a vang le a thahat mahmah hi in ah. Ahi hang Topan kong zawhsak ding hi ci. Halleluiah. Keiman hong zawhpih ding hi. Tua teng na zawh khit uh ciangin ah tua gam sungah nopna le daihna tawh na tawldam ding uh ci. Tua sagihte lakah, i sagihte lakah a gal masa penpen hih tengah a gen Hit mite a ci. Hit mite. Tuni-in ah media mual i cih thu kizakna pen Hit mite tawh Lai Siangtho ah a kigen, tua migilo namte tawh, mah tawh na kigen, thu na kigen, genteh in ah zong na hi pah ei. Hit mi i cih pen, Mangte in ah fear and terror ci-in ah, launa le gamtatna, ngongtatna, tua le lauphawnna namte pen Hit mite ci-in ah, a tom in ah. Tua in ah hih hong lauphawn le hong dipkuasak le a cianphet cia mah tawh thusia, thu hoih lo tampi tak hong pianna hangin ah, ci ni, tom gen nuam hi teh. Launa, dipkuatnate in ah siavuante muhna panin ah lungtang natna piangsak hi ci. Lungno hi sese lo. Deihtak a kitot gawp, hang gawp, leituan, kidipkuasak, kipatausak, kilinglawngsak. Tua pen tamveipi tak tuak kha leng i lungtang a na nading hi ta ahi ve. Na lungtui cawcin ding maw, ce ding maw, ahih kei leh a si phong ding maw, bang, a dangtakin zom pah lianlian. Tua ahih manin ah hih lungtang natna cih khawng, tua ciang i siavuante gengen mah tawh i pumpi sungah, i pumpi tungah natna dal, natna a dal a lehdo honpi khat tawh Pasian hong bawl hi. Tua teng khempeuh zawmsak. Kitai lala khawng, kihan lala khawng, ngongtatna pongpong in ah, i kukhan a, kukhan suang a pen kiamsak hi ci. Tua ciang natna namkim, a mi khempeuh ahi nai lo. Natgual kici khat ahih leh bang masa hamtang. Tua pen hih i pumpi damna dingah i sungah a om tua suan a pen mah tawh, tua vangliatna pen kiam ci. Tua a kiamsak pen dena i gen mah bangin ah lauphawnna, Hit minamte i dinmun pianzia hi ci. Tua ahih manin ah Satan in ah tua thei lian ahih manin ah leitung mibup pen hong phawng den, hong dipkuasak nuam, hong patausak nuam, hong lausak nuam. Tua ahih manin ah mimal khempeuh lau nadingin ah aman media zang ahi ve. Mi khempeuh patauh nading, dipkuat nadingah aman thudang zang se loin media hong zang ziau in ah. Tua ciangah huih lak teng khempeuh pen Satan in ah aman hong ukin thusia hong khah. Thusia hong khah. Tua takteh tu laitaka coronavirus a cici bang zong, a tua a natna lungno hong tun ma-a a thu hong tungin Honkhat pen malau in aktui bang zan dawn kei. Thei tek le lang mah tawh. Thu hoih lo khat mi khempeuh patausak, dipkuasak. A dawn mante bang lungdam kei in a, pawlkhat in a, a zan a zan a, a zon le mu lo. Khuadang a vaikhak, Lunmual lam khawng kivaikhak cia a. Mun khempeuh na na hi ve aw, ken ciamnuih dan ka a taktak na hi ve aw, he hai keu ve aw te. Ei laka ei le kua takin na man na ua. 12 mah hi ding ci ta lai. Ka takpi ken ciamnuih ka sak le mi pen a na zan buai pha mahmah. Nop kei le Dimawite dong le zon ka aktui teng hong kizan le mang hi ci. A cing lo hi liang ahi ve. A natna hong tung zong hi lo, hong tung lo zong hi lo, en thei lo. A iang tua hi leh si lo ding, a tua lo tak ci mawk ahih cianga hih lauphawnna limlim pen Satan vatzat hi ei guai. Amen. Bangin zo hiam cih leh laulohna in zo. Laulohna man i cih pen Pasian beka om hi mah tawh. Tua hi na, guai kei sang laisimte, thukante thei zaw peuhmah nu cin ah. Tua virus pen, tua lungno pen Wuhan a cih, Sen gam a khuapi khat mah tawh, a Sen gamte i khuapi 10 lakah a kihel ci-in ah, khuapi pha mahmah ahi ve. Tua pana hong kilawhkhia ci-in ah tua ciang bel mu. Ei mite in bel Sente van khempeuh a tu hi ven, tua virus zong a tu hi lel lo dia cih leh si ngeingai kei, na sit tuak bilbel dan hi. North Korea te ulian khat Sen gam a pai a tun kik tak cianga kumpi in ah khantuam khat a zato a hoih taka vel kem in ah, a tua pa zong kiphasak pian ei tam mah tawh, ama tawh a pusuah le a kumpi man kaplum un, a sunga hong puak natna kilawh ding hi ci kaplum lian. Wuhan virus sang thautang tawh si baih zaw dan hi. Tua tungtawn ah thupiang tampi tak om ahi ve maw. Pawlkhat bangin a et a gen cianga, ken bel biakna view tawh kong gen pong hi ei, pong ci dih ni. Hong man pen zaw in cin. A virus taktak pen hong tun ma a, hong tun ma hial a, pawlkhat in bang na na mu se hiam cih leh tua Wuhan khuapi sunga mi pawlkhatte, tua natna a ngahsak hinte pen i cil pan khawng, i nap pan khawng, i khaksawh pan khawng ci, kilawh baih ci se cianga. Tua mipi i pai theihna munte ah, Dallika sungah a letsan khawngah a cil khawng peuh zut se uh e. Tua khawng zong pawlkhat in na na zaih kha in na na kikholkhol in ah, hih Sente limlim in ah, ka cihte a minam vai a hi kei in mah, hihte limlim in ah siatna leitung bup ah a kizelsak nuam hi, ci-a a mukhial zong a om khin ta e. Tua hi cianga hih galpi thumna cianga ding cia Lai Siangtho sungah zong om. Takhat thu a theih loh kala mitphiat sung ma, a mittang teng muat dingin, a lei teng muat dingin, a sungkua teng muat dingin ah, baya a lam pai kim lai mah si ding. Sia nang, Sia Pum Khan nang bang tua kei leh a dinsa mah pulsi ai ngam ding, a cihte dan. Tua dana tua virus a lunnate pen a tuap sia. Tua khit teh a kal lawh lian, a sung lam teng hi pah ahih cianga a natna zong a sau phadiak, baya a tom phadiak mah tawh, pul natna lakah. In tua pen pawlkhat tenah hih teihpan pinya sian lamte, zato lam pilnate a et tak cianga hong mawk pian na na hi lo in ah ci. Galpi thumna cianga tua galvan dinga thauvui thautang hi nawn lo in ah, tua bang dana guza nam khat ci mawng ding maw, tua pen khah ziau le ta kipul mang ding. Tua dinga Sente in ah amau galvan, tua dan galvante a bawlna pen Wuhan in ah, tua pana zu seih nuh khat peuh tawh zong hi ding hi, a kici. A dawi pan zong hi pah ve, va tuan nawn lo. Baksa nek man hi khong kici en maw. Bang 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 ahi zongin ah, tua sianna limlim khat pen tu laitak tanen hong peuh leng, tanen sa lem peuh leng mu kitun sa vive kimu kei in ah. Tua in ah zong kei tuni a ka gen nop a maw, hong lauphawn hi ei. Jesu min tawh nial ding, ei tawh kisai ngiat lo. Halleluiah. Huih lak pan mah hi. Dawimangpa zong huih lak pan mah na a sem ahi ve, tua pen media kici hi na maw. Thu bek hi lo. aw bek hi nawn lo in ah, tua lungno nam khat nangawn tawh na a sem ta ahih manin ah, tuni i Pasian tawh i kizopna, i Pasian tawh i kipehna, i kithuzakna pen a tam thei dia i lak ding. Hun khat lai-in SARS natna kilawh thei ci muk mah kituam ei. Tuate bang ahi, MERS cih khawng e, natna tuamtuam a kilawh pakpak om hi kin. Hong lau phawn den in ah, tuate a zuau hi a ci hi lo, om mah, leitung hi om. Hih khempeuh pen huih lak tawna na semsem pen mualtung pana hih siatna a phuangkhia den kei pen Satan. A lompi a i muh theih dingin ah tua ut hang hi. Tua natna lungnote bek hi nawn lo in ah, den a i gensa mah bangin ah, kilauphawnna, kidipkuatsakna, linglawnga patauhna. Tuni pen a tawpna hi hen la, i Tedim ah zong mah tawh, inn kiluh cih mah, mi kithat cih mah. I zak ngei loh thusia kizaza mah e, hong piangpiang kei mawk e. Hih khempeuh Jesu Khazih min tawh tuisuak mang ta hen. Ei Pasian mi siangthote tawh kisai lo hi. Pasian pen eima bel le i thahatna hi a, haksat hunah hong huh pahpah pa ahi ve. Minmu ka tuam laitaka hong huh pa ding pen a hoih i Pasian hi ei. Halleluiah. Haksat lote zong phamawh khol lo ve. Haksat hunah hong huh pahpah dingin ah Topa pen ei tawh a omkhawm ahihna mangngilh het kei mahmah le thupi taktak ding hi ci-in ah tuat hang. Tua ahih manin hih media mual tung panin ah dawimangpa lampi tuamtuam tawh na hong septe lakah Mangmuhna a lian 9 a neu 10na ah maw, Mangmuhna a lian 9 a neu 10na sungah hun nunung cianga, leitung hun beikuan cianga migilote zat ding galvan, galsim pen kauphe bang buang, mihing bang buang, peuhci nemnum kei in ah, a taktak tua video sung khawngah, baya movie sung khawngah naupangte et theih, naupangte set zoh dan khawng mah tawh a si thei lo, mihing lah hi zel, lah hi lo zel, a kut le peuh leng dada zel, ta kima pamte phial zaizai kawpin cih khawng. Tua dan lianah hun nunung cianga mite in ah tua midangte i gas tuamtuam, huih nin khawng, tua virus te a dal thei ding kituam ding, tua tawh midangte a do theih nadinga a kizepnate hi ci. Tulaitakah mipilte genna maw, Mangmuhna a lian 9 a neu 10na sungah a kizang bang pen kauphe tawh zong kibang in ah ci. A Lai Siangtho sungah Greek lai in ah Apollyon kici hi ci. Tua galkap misiate pen Apollyon, Apollyon a kici i a min a khiatna pen a susiapa, destroyer, a susiapa. Satan pen gu ding, sut ding, that ding. Tua hong kuat den kei hi in ah, tua hong suhna, a suksiatna sunga hih hong kilangkhia, Mangmuhna sunga Johan in a na muh hong kilangkhia galpa pen a mei, sakol mei tawh kibang ci a, Lai Siangtho sung sim le maw, sau ai te. Sakol mei tawh kibang, a dawn teng ka in ah, a tua a mei dawn ah gu om hi ci. A mei pen nihta nihta ka in ah, tua in ah mi tungah siatna tungsak hi. Tua pen ni tawm ni cianga hua, baya, robot, sejo, tat galsim dia a kibawl bialbual a kizemte in na ngaihsun kei pak unla. Tua pen bang hiam cih leh tuni a i zak thu, thuhoih zazel, thusia zazel, tua zong a lei a ka mah ahi ve. Ei mahmah zong thuhoih gen zel, thusia gen zel, tua zong a lei ka, a gu nei pha mahmah hi in ah, na lei pana na pulakkhiat kammal in ah nuntakna zong piangsak, sihna zong piangsak hi ci. Tua hi ta i gamtat i kampau mahmah zong dawimangpa na zang maw, Pasian in zang, tua pen nisima i ki-et ngiat ding thupi mahmah ding hi guai. Tua ahih manin ah, tua a mei pen aikam tawh kibang ci, mata aikam. Mom ai, gu nei, aikam tawh kibang. Scorpion, baya, a mei del veva in ah ka in ah, mata tua tawh tep kha leh, tua tawh sun kha leh, a gu a om bak. Tua tawh kibang hi ci. Tua pen ei a dingin Lai Siangtho tungah i lak takte maw, Paunak a lian 18 a neu 21na ah, na kam pana na pauna hangin ah sihna zong piang thei, hinna zong piang thei ci lian e. Ei mahmah leisung lam khat panin ah a ka hi mah tawh a ka hi in ah, thusia zong paikhia vat zel, thuhoih zong paikhia vat zel hi in ah. In dawimangpa zat ngiat pen hih mual tung pana, media mual pana dawimangpa in nasepna lianpi ah bel thusia teng tang koko. Mah tawh zuau thu bek khahkhah. Huih lak pen aman lampi a nei in ah, zawi a nei in ah, tua tawh siatna leitung a dimsak, tua nasepna kawmkal a i om laitak hun ahih manin ah, Late, okay. Paunak a lian 25 a neu 25na ah, gamlapi pana thuhoih, thumanpha i zak pen, dangtak mahmah khatin tuivot cip a dawn bangmah in ah, i nuntakna sungah bangci dia thupha hong tun, i dangtak phasak. Tua hi takteh, tuni in ah tua i dipkuatna, i patauhna, lungtang natna ngawn i ngah, natna kici khempeuh hong nawk hamtang theihna, tua natna le thanemna zawngkhal ah i neih theihna, hih thusia khempeuh pen dawimangpa hong khahkhah, hong khahkhah ahih manin ah, Tuni in ah bang thu i za hiam? Bang i ngai hiam? I Facebook ah koi pen i seiuansa pen hiam? I tamet pen hiam? Ka khelh kei leh i Facebook viewer a en, a thungai a tam diak pen, tu laitak ei mi lakah koi ta, Moses Pau hi dei ve. Pasian thu bel ci in ah, pulsi aigam ding thu bekbek, hell denna bekbek, mi khong ko, mi ko ngam loh teng ko, mi gensiat ngam loh teng gen, hang latlat tak khong le, hih pen Pasian thu hi, kidawm, kidawm. Tua pen zaknop kisa ahi ve. Topan hong it hi, a hehpihna kicing hi, cihte peuhmah i muh le khin to suak hi na maw taw. Gitloh kam a tamzat theithei. Tuate, kei mahmah zong hi ngei ka siang gen in ah, zane khong, taden khong en le hang zong muh khente paw pen zaknop pong e. Nutak kithat cih giap khong, a pa in ah a sungnu gawlmekin si cih khong. Tu nunga mopawi khat a, a letphuai teng le a lawmnu nusia in ah mawtaw tawh taimang suak cih khong. Sitai phial maw le kilawm in ah, a thu zong a zaknop tawh kibang ahi ve. Hih pen thusia hi in ah maw. Sia kei le dawimangpa hong khahkhiat ahi ve. A man zong om, a man het lopi zong om. A iang tua a man lopi teng le zuau thu teng le mi lungsim hong linglawngsak, hong dipkuasak, hong eksaihsak, hong patausak, a tawpna i mang nangawn a siasak liang, tua huih lak pana hong lut teng khempeuh pen dawimangpa nasepna hi in ah, tua pen i zawh nadinga, dente nambat nihna lim gen lai ni in ah, i zawh nadinga thuhoih tampi tak khah ding ahi ve. Amen. Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah, Samuel masa a lian 17na sunga, Goliath le David te i kidona. Lai Siangtho en le hang maw guai, Goliath in ah a galte mi bangzah that ngei a le amna. Goliath in, mi golpa in, mi sangpa in, siamlawng ciacia, lum, bai a, teipi a tawipa in ah mi bangzah that? Khat beek that lo ahi ve. A iang mualdawn pan deih taka Israel mite hong hawk a hong to ciang, mi khempeuh a sizah dinga bucip pen ling damdam. Media pan bek ahi ve. Aman mi that lo. That kha nai lo. Goliath in mi that kha ngah lo. A iang hawk. Tu kei pen siavuanten kha guk ding ci. Goliath, Jesu min tawh taikhia. Jesu min tawh taikhia. Halleluiah. Hih a sia lam zak a, tua tawh i dipkuatna khempeuh pan Goliath i hong khemna hi a, aman mi that lo. Mi that kha man nai lo. Aw tawh hi. Aw tawh hi. Tuni le radio pan hong hi ding, jane pan, taninsa pan, website tuamtuam pan, TV pan, channel tuamtuam pan hong hi ding ahi ve. I Kawlgam ngiat ah zong mah tawh keimah kipan mah ci zel dih ni, thusia a kideih dan. Ka theihkhelh kei leh 1988 a thuithui tapeih cia mah tawh i Kawlgam a kisiat gawp lai. Tua a kipan radio panin ah BBC tawh VOA cih khawng, tuate DVB cih a, cih khawng hong lang in ah, Senten zong tua teng a ngah lianlian ding radio honpi khat hong doi dong tuan ngengen, khot cih ta khawng mi khempeuh ip sungah kipua lian. A tua BBC te den gen hun lian bang cianga, ya, ka gei khawngah mi khempeuh zak dia hong vawa in a tawi a, tua sitai a tho nangawn om in ah. Tua sungah kigen pen siatna ahi ve. A man lo zong hi khin kei e, a man zong om in teh. A yang a hoih lamsang thusia bek, thusia bek kigen hi. Tua pen mi khempeuh ngai i hih cianga Kawlgam in i siat lawh ve leh, Kawlgam in i dai lawh ve leh. Tua ahih manin ei thu-um mite, piangthakte maw, Pasian tate hih peuhmah tawh kinahvawh kha lo ding hi hang ei. Halleluiah. Mi gen zong ngai lo ding, en zong thusia gen ngei lo ding. I lei-ah nuntakna bek phulkhiasak ding. Halleluiah. Goliath a ngapta hong kua, mual kuam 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 thawn au au kei a. Aw, tua pen Israel galkapte lau cih taka lau, suang kawmah gawm kawmte bu belhcip kei uh. Tua bek hi lo, a kumpi tokhom tungah tu lenlan Saul kumpipa, Saul uh kumpipa nangawn lau cih taka lau hi ve. I deihsa Lai Siangtho sungah David a ute kiangah hong pai. Tua bang ahi a, mihai, mihai, kumpipa le i gambup i a kikihtak Goliath kici pen i otna hi. Bang ahi a gen, phelphal bang, bang nuam mawng pai mahmah na hiam eno. A uten David a na taigawmna. Amah in, bang hangin a uten maw David a va tun thelthal cianga, bang hanga hong paisuk na hiam? Tua tuu tawmkhatte gamlakah kua tawh nusia na hiam? Na kihai muanna le na lungsim gitlohna thei ung. Bang hang hiam cihleh gal kidona mu nuama hong pai hi teh. A ute tai ngenge. Tua le David in hitak a kammal na ci ciamteh le cun, a neu 29, Samuel masa lian 17 a neu 10. David in, bang hih ka hi hiam? Kam bek hi lo a hiam? Ci. A ute na taihuan cianga, ken bang hih ka hiam? Goliath pen Pasian min tawh kithat thei ding a ci hi ve. Kam bek hi pan e. Tua kam bek tawh a kipan khia vive ahi ve. A galpa Goliath zong kam bek tawh a awng zaizai ahi ve. A hawk thei humpinelkai banga nisima hong buk khekha den pen zong humpinelkai hawk a hawk hi na maw? A Lai Siangtho sungah, kua mi ka valhtum ding hiam ci-in ah zong kawikawi in a om hi ci-in ah. Ha zong nei tuak kei, a ha tokpi hi. ဘယ်သူ့ကို မျိုရအနီး, kua ka nawm valh zo tam ci-a tua tawh a ku lualua bek hi in maw, lauhuai lo, a hiang mi lausak. Tua a lau mana a man zong pet lo, a hiang a lungtang han nawn lo pah, a sipai man nawn lo pah, uptup lo peuhpeuh ah sikhang veva zato kidenna, uptup lo a sik kiam suk vat in ah khua phawk lo. Hih khempeuh pen huih laka om Hit minam tawh a kibang galphual ah a zang Satan nasepna vive hi. Zawhlah ding hi peuhmah kei guai. Halleluiah. A kizo thei mahmah tenam vive hi. David in ah hih Goliath zing le nitak a awngin lau cih taka lau. Vunat loh khat lawmlawm pen Pasian mite lau. Ka Pasian ko ta lai hi, hi thei kei a cih tak ciangah a ute in tai. Nang a kihai muan ang pai hi teh. Muko a sia dal in ah a gen lai. A ngoi lungham hi teh ci pong mawk. Tedim pau sung ngoi lungham ci bang kei lo. Nawi lungham ci khat nei bang maw. A kinaupang muan gawp a kithangap gawp pong hi teh. Bang nuam mawng pai na hiam? Cin a ute na tai huan le. Bang hi kak in. Kam bek hi pa de ci. Goliath in kam tawh, David in kam mah tawh, media le media hong kifight hi ta hi ve. A beisa hun a banga i galkap kumpi hong uk lai-a zong maw tawh, media sunga thu hi lo lo hong pai tak cianga i piancia UN zin a media pen media mah tawh taih ding ci ta. Thu tawh hong kitaih taktak leh a neu a lianin thucin thutang thupi tawh thupi lo tawh kitheih lawh zawsop in ah tu dong tua kizang. Siatna huih lak. A hiang tua kam bek tawh a awng lala pa pen kam bek mah tawh David in ah hong pulak takteh a galkap dang khempeuh a lungsim hong tawldam. Saul kumpipa a lungsim a tawldam. Tua David mu nuam ing a cih leh naupang khat na nen piang ding ahi maw, piang mah inteh. Va do in ah zo takpi. Tua hi takteh tuni a i buaipih pen Goliath i gal ot lala teng hi lel ahi aw. En lah tua pen zak nopsa, a tua lampang pen muh nopsa, a tua lampang pen sitaisa in ah i et et ah i theih loh kal ah i lungsim sungah tampi tak na na kikhol in ah tua pen natna hong suak hehel hi vaw. Dawimangpa i nasep pen tua mah hi, ama ziangiah pen tua hi. Tua hi takteh i zak kidawm ni, i gen i paukhiat zong kidawm dih ni, cih lampangin a kihanthawn nuam hi hang ei. Ya, Gideon Thawn ci ya. Tu laitak a Aussie a crusade bawlna khat khat vei ka ngai leh amah bel thucin thutang genin siam peuhmah hi cianga ei pen a sia lam bekbek gen, a hi lo lam bekbek gen in ah i gen bek hi kei. I sepzia, i bawlzia teng zong Mangkangte pen Pasian hoihna, Pasian in gualzo hi, Pasian mang hi ci hong la phuak in deih tak a ensa. Amau zong tua tua pai tua thupha ngah toto in ah sum bei a, hun tampi bei a, na bawl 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 uh in ah tua khit teh a man a tuk, a man khit uh ciangah a tungah tuang in ah leng vingveng in ah vanleng a bawl in ah amah a tung tuang. Mangkangte mipilte mawtaw bawl bawl a man cakcak tuang. Ei Zomite a bel bawl bawl in phan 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 in i bawmpi i man cia en pua. Amau pen bawl bawl in a tung tuang. En pen ei ate bawl bawl in en pua. Hei tua deih tak a sui sui mamsak dikdek in tua pen liang puak. Mi na bawl uh leh a bawl tungah tuang hi ven. En i bawlte ei tungah tuangsak. Liang puak. Hi thei nai lo hiang a ci bilbel khat zong diksa. Tua hi takteh hih huih lak pan mah a, mual dawn pan mah a hong hawk den kei pen a tawng dong na na thei in ah maw, hih media mual i cih pen Topa min tawh i luah ding a kisam hi ei tun. Halleluiah. Tua pen i tuhkhiat ngiat ding, i suihkhiat ngiat ding, i likkhiat a, bantang kei a mualbul i denna suk nading pen tuni ei pen Elijah i tawlanyi bangci deh Pasian a Baal kamsangte le Pasian nungta lote i a langpan ngiat ding, a do ngiat ding evangelist, Pasian thugen, Pasian nasem tampi tak pen tu laitak a kisam ahi ta ve tun. Halleluiah. Tua ahih manin thu nihna ci ni, nambat pi nihna ah. Nambat pi nihna, tua teng zawh theih nadingin ci ziau pah le. Hih thusia lasia teng, tua tungtawnah hong luang khawm, tua hong zui-ah hong pai natna, satna le siatna khempeuh i zawh theih nadingin ah, a thupi pen gammial nasep hong hi ding ahi ve. Amen. Bang hang tua ci, Roma a lian 10, dena pen mah, Roma Lai Siangtho sungah a kilak kik hi na. Roma a lian 10, a neu 15 pan hi na, hong simsuak ven ning, 14 panin ah. Ahi hangin a thu um lo mite in bangci thunget ding uh hiam? Thu a zak ngei lo uh Topa bangci up theih ding uh hiam? A hilh mi om kei leh bangci a za thei ding uh hiam? A kisawl kei leh bangci a hilh thei ding hiam? Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin, nopna lungdamna thu hong zasak mite khe bangzah in kilawm ahi hiam? Ahi hangin mite khempeuh in lungdamna thu a ngai kei uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh, kamsangpa Isaiah in, Topa aw, kote thuhilhna kua in um ahi hiam, a ci hi. Tua ahih ciangin upna in thuzakna hangin a piang hi. Zakna in zong Khrist thu hangin a piang hi. Tua ahih takteh a zak zek loh phamawh. A zak nadingah a va gen ding mi kisam. A gen ding mi zong a sawl zek mah, a nung panah a panpih zek mah a om kei leh kimawk gen thei sam lo hi. Tua manin ah, gammial nasepna, sangmang nasepna. Tunung kha a hong suak i Tedim thu kizakna laibu sungah Sia En Sing in a tawh Sia Zam Khat Kham in ah Korea te i omzia, a sangmang nasep zia tampi tak hong gelhna sung pan ah kong lakkhiat tawm khat. Hih gammial nasepna tawh kisai. Korea gamah, South Korea hi pah in cin, mah tawh Tawng Korea te. 1973 kum a Billy Graham a va pai lai in ah amau omzia, tapidawte i kikhuasak zia, amau i kalsuan zia a et takteh bang genkhia hiam cih leh, a sawt lo in Asia gamte i baya thupha tampi tak a puakkham a, a kizelhkhiatna phualpi suak ding hi, ci-in ah gen ngei hi. Tua mah tawh kizui in ah tu laitakin ah Tawng Korea te bekbek in ah pawlpi bel amau Pres tam, Methodist zong tampi tak om, Tuiphum zong, tuate AG kithuak thei lo a tam i cih hi. Ahi a, a gambupi milip pan a tuat uh teh 25% khawng bek ahi ve Khristian pen. In, tu laitak lian in ah, 2020 a bel a sian chohna hi kei, 19 kum bei lam a a sian sung uh ah Korea minam mun dang a missionary sem a pai teng nih pha hi ci. In, a omsate ban a kum sim a tul sawm le tul khat hi kei, 1100. Missionary 1100 ta bang pen pongman a amau gam pan a kum khat a a thuat khia ngehngeh hi in ah, leitung bup ah US te a khatna, tu dong mah. A nihna pen Korea te tai thei mahmah lo hi ci. In hih bang a Korea te gammial nasepna lawhcing mahmah a, a pawlpi zong khan cih tak a khanna a hang tampite lakah 1910 panin ah 1945 sung Japan ten ukcip in ah, Japan gal amau a nei hi in ah, Japan te pen gilo lua. Mah tawh hiah i Kawlgam a hong uk man Japan te zong, bang a le, a kilau gen mahmah, mah tawh a gilo mahmah kigen in. Korea te zong Japan na a uk sung in ah biakna pan hi ta leh a minam vai in ah Korea te nakpi tak a bawlsia, bawlsia that that hi mai. Mi thah khawng a uk tawh kibang kei in ah. In, tua a amau Japan te khut sung pan suahtakna ngah theih nading ah independence movement ci in ah, a Korea te deih tak a kipawl in tawlanji, lolaji a ding a hong kipawlna sung uh ah a kithat mi tampite lakah seh thum suah seh khat pen Khristian te hi ci. Khristian bek zong hi lo in ah, pastor-te ngiat thak thuak in ah, a gam uh suahtakna ngah nadingin deihtakin ah pang ahih manin ci. Tuni ciang dong Korea-te ahih nak leh Pasian nasemte bel zahtak mahmah ahi ve. A lawkite zong dong in ah, Korea pen amah Buddha bata gam hi in maw, Buddhist gam hi in ah. Kei zong khat vei va pai kha lei ci leng maw taw. Ei i lawmte in ah, hong theite in ah, hih pen Moksanim Khaisuan hi, Burma pan hi hong cih nak leh pen i mai kun, kun tan den kei, zahtakna hong lak. In, amau ei hong zahtak hi masa lo in ah, tua a Korea le Japan gal lai-a a nuntakna pai ngeungeu a, a kipiakhia pen pastor-te le Pasian nasemte tampi takin thah thuak ahih manin tu dong amau simmawh lo. Tua pen amau a lungsim tawng uh a neih thusim khat hi ci. Tuate a nihna ah tua Korea-te lotlazi ngah theih nadinga a galdona uh ah American galkapte i general pi khat, bucho khat, MacArthur a kici pa. Tua pa le hih England gam ah Mangkangte nasa takin a nung pana huh in ah, tua tawh Japan-te khut sung pana suakta uh ahih manin ah, mundangte in ah nitumna gam Mangkangte ahih leh gam kekte, gam hong kekte, colony hi a cih hang, Korea-te in bel ko a dingin ah ka kei tin sin uh pen Mangkangte hi, American-te hi a ci a ve. Tu dong mah a galkap American-te sitsakhan zong Korea a om zihziah a ve maw. Ko pai kum 2007 kum in ah American galkapte sakhan ah sang naupang numei khat na na buan kha in ah, American galkapte in ah, tua pen a gambup sang teng kilawh mang in ah, American galkapte ciahsak ding ci-in ki-awng ziah, sanda kipiah dan ahi ve. Ko lut ma deuh. Tua leh cih nading dang om lo ahih ciangin a kumpite in ah Yonggi Cho kiangah, hih i mipite daih theih nading lampi khat hong zong in ci. Ok. American-te hangah a ngah uh hamphatna, American-te i tatana piukna tungtawn a Pasian a theih ahihna, tuni ciang amau kepna mah tawh amau sitsak a neihna hanga North Korea ten hong mawk hi thei lo ahihna ci a kipan deihtakah a tangthu a gen takte dai zo ahi ve. Dai hial hi ei. Tua ciang ko zong nuamtakah a va lut thei, a va pai thei dan hi leng kilawm. In tua ahih manin amau hih gamdang mi Mangkangte, US te i cih pen amau necheh mi gilo a mu lo in ah, ei a ding i gumpa, ei a dingah hong honkhiate hi ci-in ah, it cih takah it ahih manin ah, a gam uh pen nuam in ah zong khangto hi ci. Tua khit takteh, a makaipa Park Chung Hee a kici hun, 1960 kum le 70 kum 10 sung khawng pen deihtakah amau zong hanciam in ah, sipuazi khan cih takah khang e. Tua khit teh gamdangte zong yini miu nan mu ci-in ah, company tampi takah hong thawng in tua taite Korea te pen maw guai, 1960, 70 kim a kipan a, a khanto hong kipan in ah, a khan takte khan cih takah kha hau hanhan, a gam uh hau. In tua pen amau bangci mu hiam cih leh Pasian thupha hi ci-a tel sang siam uh ahih manin ah, Pasian in zong a gam uh khangtosak, Pasian zong it semsem uh. Tua tawh gam mialna zong nakpi tak a sem ding na na hi. A thusim uh. Hauhna i cih pen Pasian kiang pan. Hih i ngah hauhna pen gam mial nasep nading hi. Tua lam tawn ahih ciangin tua pen kithuak thei lo a, tu dong Pasian maipha a ngah, leitung bup-i mai-ah maipha a ngah, gam mial nasem a, a minthang vangvang gam a suahna pen tua zong khat kihel hi ci. A gam i khantohna pen Pasian thupha. Tua Pasian thupha pen gam mial nasep nading hi ci pen amau kiptaka na na sang khin pah. A lina ah amau lai, amau a gam bup ah lai khat bek a nei hi in, Hangul, Hangul lai ci-in ah. Lai Siangtho zong a gam bup ah khat bek, labu zong khat bek hi lian. Tua ciang lasak le a vekpi a kibang. Ei a pen TDM a tua zah, ZBC a tua zah, ZCLS a tua zah, mal khat mal nih khawng na kibang lo bual zel in. Tua nangawn pen maw ei tungah a om siatna ci ding maw, i hamsiatna mahmah te lakah khat hi ei. Amau bel Lai Siangtho tua a cihna a vekpi a kibang, version dang om lo. Hangul lai hi ciau. Tua tungtawnin ah amau lai mah tawh tua dena i gen pak mah bangin ah, BA buai zong pia, MA zong pia, PhD nangawn ta degree sang pipi pen amau lai mah tawh pia in ah, hih a nak zat diak pen tua hih a lai uh a lim zat a, tua tawh a mipi a lamto pen biaknate mah a Lai Siangtho sangteng mah zang pah i ciangah, tua hi takteh thu um lo ten zong, thu um ten zong a lai uh le a lai uh pen a minthangsak sang biaknate pen deihtak a it panpih ngiat ahih manin ah, tua tawh hih Korea gam pen khangto hi ci. In a sangmang nasepna hih zahtak a khauh pai theihna pen thunget ahih leh bel kuamah pia lo. Dawn prayer ci-in ah, zingsang nai 3 ahih nak leh biakinn khempeuh ah tua zahzah mah kikhawm in, pastor-te man makaih in deihtak a thunget a kinei. A AG te bek, a zungki su bek hi peuhmah lo. A tuiphumte zong, RC te zong, Pres te zong, Methodist, tua tengah a peuhpeuh biakinn khempeuh in zing thunget nei. Zing thunget nei. Thunget hahkat uh. A nihna, pia khia ngiat, Pasian a ding ahih nak leh, Pasian gam a ding ahih nak leh, Pasian min tawh ahih nak leh piakhia, piakhia. Yonggi Cho in ah ciamnuih le cihtak a teci pan khat, ka pawlpi sunga ka mial nasep nadingin ah, ei a bel tun Pasian in tua lamah hong manawhpih pek mah in mah tawh. Gammial mun nih na i sep leh tua takah kisam kha thei ding ahih teh, motorcycle i peksa hong tung pah lian in ah. Yonggi Cho in ah, gammial a ding kisam in ci kha leng, pulpit tung pan ci kha leng, a vai a Mercedes motor tawh honpi khat ciah teh ka zum sabuai tawh a dim in ah na kinusia hi, na kinusia lel ding hi ci. Piakkhiatna pen amau uang mahmah ahi ve. Uang mahmah. Dena ka cih takin, kei a zong teh tawmcik khat mah hong gen luakluak zel leng. Ko ka pai uh a Yonggi Cho zum khat sunga, amah pen pension la ta ding cih thu a than laitakin ken zong, nang elderly te, Sia Cit Khen te na, Korea va pai unla, Doctor Thuam tawh, nang pen Moksa Nim Khai Suan, nang pen Kawlgam bup kusale khempeuh i aitang in ah nang min in ah na sen na tuan ding hi ung ci cia, bang peuhmah keng ding ci-in ah, Yangon pan ah ka nau Zen Khup tawh kikumkum in ah, Yonggi Cho hohna lai khat gel ka hi mang lai a, gel in tua pua. A zum sung ah ka kimuh ciang uh a, tua pen ama khut tungah pia thei ci ciang hi, tua pen koi ci ciang hiam, bangmah la hong thuk kik kei ven tu dong. En, tua bel va lut. A hiang, hun ngah mahmah keng cin ko Cambodia tawh, Vietnam tawh, Laos tawh, ka a sangmang amau i missionary te tawh a va lut khawm ka hih ciang uh a, Yonggi Cho in hun ngah kei ngei cin hong kihei in ah, a tutna kihei pelpel tawh hong kihei peh a gei a, answer hong kaikhia in ah, Korea sum thoh khat tek hong pia. Ka et uh leh teng 10. Love gift teng 10. Tua pen ka vekpi uh a khat tek hong hawm phei hi lai. Sia Thuam bangin nua tuak suk pai in ah, money exchange a va hih leh, what then? 1 million cu, million na kai muak ve leh ka ci, ka kiphawk sai ci. Tua hong pia phei ziau. Pasian min ahih nak leh cing uh. A siapa tungah zong kipia, a siapa zong piak cih takah pia hi mai lel. Tua hi takteh ei zong tuni in ah thungetna, piakkhiatna, tua leh sangmang Sia Zam Khat Kham i gelhna sungah, kei zong en pawlpi bang mi 70 ci. Tam het lo, pawlpi neu pha mahmah khat in ah, hong en hong thauh lo zo lo kei uh ci. Tua bek hi lo in sangmang nih a puakna na hi lai ci. Sangmang puak ding lopi bang hang pawlpi a din kul hiam a ci tang hial mah uh hi ci ahi ve. Kei zong tua pan ah ka thangah kik san pen thu dang hi kei in ah, gamdang tung US khawng ah ei mite pawlpi a gol khol lo mah tawh a neuneu a hong kipan ngeingai in ah, sai Zomite bel kithutuak lo pawlpi hi den kei. A pawlpi i min sungah mission church ci kan, mission mah na na hel uh hi e. I gam mah hong lehvei kik uh hi e amau zong. I gam a nusiat uh hang, i gam ah gammial nasep theih nading lampi mah a kizong hi in ah. Tua ahih manin ah hih Korea te Pasian thupha a piakna tampite lakah khat pen thunget hanciam. Piakkhiatna pen khauh pai. Tua tungtawnin ah sangmangna sem. Tua ahih manin tu laitakin ah, ka tawpna ka gen nop, tu lai i gengen, leitung bup a Pasian nasep zia ken zong a vekpi a ka tel lo hang lamdang mahmah tampi tak om in ah, tu laitak a leitung bup a langpang, a langpan American te tawh a kigal neih Iran te, Iraq te, tun tapidaw a khan penpenna gam suak. Tapidaw te a gawltan vengveng, a satlum, mipi muhna mah a kaplum gamah tu laitak khanlawhna nasia taka om in ah, kumpi phalna bel om lo ahi hang, amau a simtham a kikhawm in ah, pawlpi pen khan ci taka khang ci. Gengen ngei hang in ah, i Sia David Lama in ah US a thugenna ah Iran te numei khat Kawlgam ah Lai Siangtho sang kah ding hi, kei zong Pasian thugen nuam hi ci. Iran te na na hi ei ve. Tu laitak a tapidaw a khan penpen ah Iraq gam zong na kihel. Tu mah American te, ahih kei Israel te tawh a kingimngim, thau tawh a kigal ngimngim te mah hi in, tua lakah pen khauh taka Kha Siangtho in na sem hi. Tu hun pen maw, a lak hun taktak ahihna ka gen nopna hi. In, tunung diakin ah, tunung diakin ah, Facebook pan mah hi ei kei ah, a banban a ka khinkhin leh, Aussie a lianpi a kici naupangno khat lai, khat hi lai, kum 20 val deuh. Tua in teci pangin ah amah pen Laipian a khauh mahmah kinei ka hi ci. Laipiante khat piangthak in ah pulpit tungah teci pang hiau ahi ve. Halleluiah. Tunung Sani ni hi tengah a kihel zo kua teng hiam ding hiam, pawl namkim thunget hi tengah ahihna ah zong gen kei ning. A mi zong ciamteh nawn keng. Delhi ah humsel khat in ah thungen ngen in bangbang ahi zong na gam mial tampi tak i hih zo kei zongin ah, Tedim a, ci mai ni, phungzi sanga i tate teng pianthak theih nading, Laipiante pen Jesu a nial liuleu uh hi mawk in ah, a za ngei lo zongin ah za nial ngiat. Tuate ading thunget ding ka lungsim sungah hong om peuhmah in ci-in ah, sum hong khak e maw, India sum hong khak in ah, 60,000 khawng pha. Tua pen lawita zong gen man lo ka ci a, Sia Pau Go te, Dim Toi te kiang, hih tawh Sani ni pawl namkim thungetna aksa san biukna na huan un la, India a refugee siau a a tansi, mi cemmawh lamlai a omte in ah, i khua sunga om phungzi sang le Laipiante a veina uh tawh hong lui uh hi, thu na na ngen un. Tua bang phawk lak e. Mundang pana zong kivei. Ei beh ei tawh om khawm in ah, a ki a ha cih lah tua mah hong dawk mel lo i ciam a tua ei ding dan mah kingaihsun. Ahi hang Jesu a nialte uh hi in, Jesu a langpante uh hi in. A Lai Siangtho kammal in gen leh anti Khazih uh ahi ve. Anti cih pen langpan hi ven maw. Tuate deihtak a thungen ding i cih pan bek pen a munmun a om Laipiante zong na na piangthak ei guai. Halleluiah. Thuneu tawh kipan a kei ka lungkim peuhmah ahi ve. Pasian in thupha hong pia taktak hi. Tua tunung kal sunga, tunung kal sunga Sia David Late in ah DMI, Dream Ministry International ci-a Naypyidaw a crusade a bawlna sungah, nonta i gengen, Doctor Sasa in zong ni nih kihel kha in ah thu gen. Tun ka siate mai-ah ka college, ka siavuan sinna sang pana ka gen leh ka muh zawh loh Lailenpi a kici Matupi myone ah vanleng kuan khat 2020 a kihong ding hi ta. Topa'n hong pia hi. Zogam Chin pyine sagih bawl ding. Tua ko a man le Tedim. Sia Pa Lian in ah, a tua nangawn tawh tha kingah hi vo, huih lak man mah hi ven tua zong. Zong piang lel ding ahi ve. In ama kiang bangah a zi paw ambulance ta na mah tua, ambulance vanleng khat zong USA pek, tun a sentena om khin ta. Amah siavuan hi in, a khua a om lai-a nupi khat nau suak a si, tua pen na sa lua. Cinatna tawh si, cih bang siavuan a om loh man, zatui om loh man hi ciangin na sa lua hi ciah, tua mah tawh hong khankhia tak ciangah tun Mawtaw lam om nai kei phamawh lo. Vanleng tusak ding. Cinate a zipop vanleng vive tawh kibuak ding inah zato khawng kikha thei ding. A man bel Lai Siangtho sungah mual kinsak zawhna um lecin mual kin ding hi cin, ken ka khua uh a mual thum ka khinkhian vanleng kuan ka suaksak. Zogamah vanleng kuan sagih hileh mual tampi tak kikhin ding hi. No zanggamate khin zawh loh mual tun kikhin ta hi cin. Kawlpau siam kei ta buang inah ciamnuih danah pau liakliak inah. In hih Pasian mizatte inah Pasian upcih taka uma Pasian a hai muan gopte tungtawna tun i gamah na lian tampi tak a kisem hi ta mai ei guai. Halleluiah. Naypyidaw ah i Hluttaw kusalete mai-ah tua tang suna hun a ngan nak le tua kikhawm tua tangah bah Pasian thu bah ngai inah. Teitakte hih ka cihte, a minamah ka deihna hi kei inah, lamdunga vakthapte bek tawh hi nawn lo inah, i Kawlgam lutangte kiangah zong direct a Pasian thu a kigen ngekngek ta ahi ve tun. Halleluiah. Ka kona hi lo. Kawlgam i budget ahi lo, gamdang, England kumpi innsung pana huhna tawh vanleng kuan nangawn a kinei ta. Pasian hun nunungah mawhna naksep nawhsem mahmah ahih manin, halleluiah, hih i BAG i nasepnate, i thungennate, i piakkhiatnate zong maw, mawkna ngiat lo ding hi ta. Pasian pen ka mitkhak ka bawl bangah citak vei mahmah bang ta in thupha piak ding, deihtak a vangliatna a piak ding, na lamdang a sem ding, a piakhia ding zah dong a hauhna a piak ding, a zongzong hi ta ve aw Pasian in. Halleluiah. Dam zo, hau zo, tua pen Khazih a ding, gamial a ding, kipai thei lo hi, kikhen thei lo, a tonkhawm hi. Zawngpiai puaipi na khutdawh ngen pongsan tawh teci pana kuaman hong sang ding hi lo. Huh ding, i neihsa tawh zong huh ding, i nuntakna tawh sum tawh zong huh ding, Pasian thu zong gen ding. Tua pen i hauh ding pen nawlkhin tuan kei ni, hau ding, tua tawh na sem ding. Tua i hauh nading pen zawnna do ding. Zawnna i dokhiatna pen piakkhiatna. Tua piakkhiatna tungah Pasian thupha hong pia ding. Tua thupha pen en gamial ah sem ding. Halleluiah! Halleluiah! BAG te Mission Sunday ah i lungsim ah i koih ding tua hi. Pasian thupha ngah ding, tuate mah tawh sem ding. Tuate mah tawh sem ding. A kulna munah inn lamsak ding, a kulna munah zato lamsak ding. Ei va pai dingin cih ciang bek hong hi nawn lo ding. I sum khak dingin, siate a sa a tamzaw kha zong pia zo dingin ciang bek hi kei ve aw. A khuazang buhbuh mawtaw lam va bawlsak ve ni. Tua zah dongah Pasian i hauhna lah sang ve ni. Tua teng lah huah sung phei ve ni. Tua pen hong bucing ding ahi ve. Tua pen hong bucing ding hi. Ute naute, media mual paninah siatna tawh hong linphawn den, hong lausak den, hong dipkuasak den pen lungdamna thu a gen mite aw inah mualteng guamteng thawnsak leng tua khempeuh pen hong kilumlet dingin media mualah Jesu hong mang ding ahi ta ve. Halleluiah. Jesu mite mah inah mun hong ngah ding ahi ta ve. Halleluiah. Tua hi. Tuni a dia i kihanthawn nop. A sisin sungah bel pa kei inah tun la khat sa ni in maw, hun man nadinginah. Denah i piaksa pen mission a ding hi pah. Lai i bah i piak om, laidal tawh i piak zong om, tuni-a i piaksa zong hiah lim kik kei. Tua banah i lungsima Kha Siangtho lawnna thak ngah a i piak beh nop leh hih anpal kuang sungah i seng phei mai dih aw. Hih pen media mual tunga gualzawhna lan i khai nadinga tua takah a na tutphah, hong phawng den, hong patausak, hong lausak, tua pan tektakah notkhia dinginah tua sungah Jesu i mansak theih nadinga zawnna tawlan nadingin tuni-in a piakkhiatna tawh Topa mai-ah pang lai ding. Amen. Amen. Khai le i dinsanna la nambat 401na sa ni aw. Tua sungah a pia nuam mawkmawk hi om khak leh. Pia ding tua zong kisang lai hi a ci nuam teuh hi a ngei. Vuk a pakna mual dawn pan.